Maikal lasin, khangno lasin nang pen hia khangno lai-at Pi Khai Tawngte inn ah hi ding hi. In nai 6 lianin kipan ding hi cih tua hong zasak ing ei. Hih bangin Nipi Sial Choir a hong pian theih nading makaisak ahi zongin, la hong phuaksakte ahi zongin ah, a lasa tanu teng khempeuh tawh lungdam kohna khatvei khutbetna pia lai ni ei. Amen. Halleluiah. Topa mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Khatvei vekin a dingto khawm dih ne guai. Inah, ya, unity exercise inah practice mah tawh kithutuahna khutbetna khat nei nuam hi hang. Inah tua limtakin ngai ding hi hang. I vekin ah kithutuak inah khut khatvei beng khawm ding maw, khatvei beng khawm ding i cih lian le beng lian, khat, nih, thum cih lian le beng lian ding maw. Tua pen practice. Tua i kithutuak masiah mah tawh khatvei i cih lian khatvei bek hi ding, a val a behlap om lo lian ding. Tua i ngah masiah hun zang kipaisak lo ding ciangin ah thu ngai ding hi hang maw. Kipumkhatna hi. I ready hia? Tuni inah eite lakah hun hong zang ding Reverend Gin Khan Suan, sorry, Reverend Gin Sian Mung, Sia Mung ahi zongin Kha Siangtho eite lakah na hong semin a gente mahmah ei mimal inah i ciapteh theih nading inah i vekin a thukimna tawh khat, nih, thum ci-in ah kong sim lian ciang khut khatvei beng ding hi hang. Khat, nih, thum. A val kibehlap kha maw kei. Tua bang val thei lo ding maw. Jesu min tawh khut khatvei kithutuak in beng khawm ni. Khat, nih, thum. Oi, hoih dekdek ei. Hoih dekdek ei. Khatvei, khatvei lai, khatvei lai. Jesu min tawh kithutuahna khut khatvei beng khawm ni. Khat, nih, thum. Hoihsak mai ni. Halleluiah. Hai, khai, tu nai lo, tu nai lo, kuan tung ci a. Mawk maw. Halleluiah. Tu-in ah Sia Pa hong kahto hen la. Tua hong kahto laitakin ah shalom ci-in ah maw tawh, Sia Mung kahto laitakin ah khatvei. Deihtakin ah, thumvei ci ni. Shalom ong ziahziah ni. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Halleluiah, halleluiah, halleluiah. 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 Nakpi takin lungdam ing. Pasian hehpihna tawh America visa ka ngah ciangin ah Tulsa ei mite tam penna ahih manin leisa kician le phone nambat kician ka neih loh hang Tulsa pai masa ning ci-in ah ngaihsun in ah, zin tun ding ka ngaihsut ciangin ah leisa kician ka neih om lo ahih manin ah Tonzang a ka sang naupangte ahi Cinkangte om ahih manin ah Cinkang hopih in bang le bang le Cinkang visa ngah ka hih manin hong pai ning in ah no inn hong tung ning ei, a kingah diam ka cih leh, sia kingah lua ei, kingah lua ei, hong tung ta peuh aw, ko inn lo peuhmah koi tak tung lo ding ci-in ah, Tulsa ah, nung kha, May kha 42 ni-in ah hong tung in ah, Cinkangte in ah hong kingah in tua panin ah, Vakkawi, tua panin ah hih takah nipi kal nih tam in ah, kal nih dektak ka tamna sungah, sanggam UPC te kiangah hun khawng va zang in ah, tua khit ciangin ah, hih lam manaw in ah banvak in ah Pasian hehpihna tawh kha thum hong cin dektak ciang ciah kuan ding ciangin ah hih takah tuni in ah Pasian hehpihna tawh hong kikhawm thei hing. Ka zin tunte, ka sang naupangte manin ah hong meihset nuam ing. Khatvei hong ding, hehpihna tawh hong ding dih vo, Cinkangte innkuan. Lungdam ei. Jesu Khazih min hangin ah pa banga hong ngaihsun a, a inn uah nuamtaka hong kem a, an nek tui dawn, niangtui nangawn, ka duh bang hong bawlsak a, tuni dong hong buaipih uh le hong kemte uh hi. Lungdam ing. A nihna, Tulsa kong tun ciangin ah khuaisen dotna nam thum khawng hong kinei in ah, pawlkhat in hong dong in ah, sia nang kiang pai maw? Nang kiang pai pah, nang kiang pai a innkuanpihte nusia lai na hiam cih hong kidong. Ena innkuanpihte bel sawm kei ve ung e, kei kia hong pai, paipak dingin kileh sawm hi veng in ka cih ciang, aw, tua dan maw ci. Tua khit ciang kua hong sap hiam cih dotna khat hong pai kik in ah, Hih takah ka naseppihte i hong sap a hong pai hing ka cih ciangin ah, tua leh nang bang pawlpi a om? Ka pawlpi pen Emmanuel Believers Church hi ka cih ciang, tua leh ei mi ei lamte i pawlpi ah kikhawm lo na hi ve maw, hong kici in. A lina, tua leh na schedule kuan hong seisak ding hiam, ci-in ah dotna hong pai leuleu in ah. Dotna hong pai leuleu ciang schedule pen, hih takah siate kuan hong seisak ding hiam ka cih ciang siate tawh bel suai kei vengin, bangbang ahi zong, Tulsa tung photphot leng cia hong pai hi vengin cia ka gen ciang, siate khat peuhpeuh tawh suai lecin hoih ding hi ven. Ahi zong ei mi lakah kihel lo mawk na hih ciang schedule sawih pen, bang a ci mawk diam maw hong kicih ciang ka lungsim khat si dedu hi. Ei mi lakah nang pawlpi vai-ah na om lo na hih ciangin ah, siate nong bang ci ngaihsutsak diam maw hong kicih ciangin ah, ka lungsim khat hong si dedu in ah, bangbang ahi zongin ah ka schedule pen visa hong piapa ahi Pasian suaisak ning ei ci kai ve. Halleluiah. Pasian suaisak ning ei, bangbang ahi zongin ah ci-in ah, Pasian tawh kiho in thu ni 12 sung Tulsa thu ka nget ciangin ah, hih America gam sung ah zin kawikawi in ah, tuni ciangin ah state giat ah va zin in ah, zan hal in ah hong tung kik hi. Ka gen nop ah, hun khat ka gen ding zong haksa sa mahmah ka hih manin ah, Sia Kham Note kiangah pen va kikhawm, teti zong pangsak. En ah hiah siapa tawh, ken zong hopih ngam pak lo ve. Ahi zong ka zin nunah bang le bang le sia hopih dih ni ci-in hong hopihsak ciangin ah, siapa in ah hong hoih in ah, ka kikup uh ciang hun khempeuh dim khin ahih manin ah, August kha na ciah ma deuh ni 7 ni in ah na ciah kawm in ah ci ni in ah, ni 7 ni nang a dingin koih ni hong cih ciangin ah, tua mah lawptakin hong ciah in ah, kong tun ciangin ah amah tawh ka kiho ciang, kei bel om keng in ah, khualzinna nei ding ka hih ciang Sia Thang No tawh na na kiho inla, na na kizom inla, bang bai zongin ah nuamtakin na na kikhawm in hong cih ciangin ah, lungdam takin sang in ah, ahi zong tu zingsang ciangin ah ka lungsim khat ah thu khat hong suak in ah, kei kikhawm ding in ah a thu ngai ding nih le thum peuh hong pai kha leh bang cih mawk ding ka hiam ci-in ah, kei zong zingsang nai 6 le lang khawngin tho in ah thu ngen. Topa, tamveipi tak kimuh ding zong hi lo ahih manin, ZBCM pawlpite a kim mah un hong kikhawmsak inla, maitang hong kimukhawmsak in ci-in thu ngen ing. Halleluiah. Tuni-in ka thungetna Topa in hong dawng ahih manin, hih takah kimuhpih ngei lo Khazih sungah sanggam u le naute tawh maitang kimu thei bek tham lo in ah, Kawlgam ah zong kum 30 kim bang ka kimuhpih lo Sia Hen Go tawh cidamin kimu kha min ah Topa min phat ing, Topa min thang ngah ta hen. A cih mah bangin ah tan 7 Tonzang ah kahkhawm hi in ah, Pasian nasepna sungah kihel, kithuah ta le ung ka kimuh lo hong sawt ta in ah, tuni in ah Kawlgam ah kimu zo lote Topa in America ZBCM pawlpite kiangah hong kimusak ahih manin nakpi takin lungdam ing. Tua ciangin ah hun hong pia ahi siapa kia hi lo zaw in ah, hih taka zahtakhuai siate le hih taka zahtakhuai pawlpi mite na hih man un ah, tuni-in ka hun zat theih nadinga hong zat pawlpi mite le siate khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i hun zong sau khin ahih manin ah, khatna ah a tomkim teci panna hong nei ning. Nihna ah, Pasian missionary ni tawh kituak ahih manin ah, missionary lungtang cih ka deih thu hong gen sawm ing. A masa penpen in ah bang gen nuam ka hiam cih leh ka nuntakna zia hong gen ning. Pasian hehpihna tawh 85 kumin Lai Siangtho sang ka in ah, 89 kum ka man ciangin ah hong ciahsuk in ah Tonzang ah kum 3 sang hong in ah, Tonzang ah sang kon khit ciangin Kawlpi ah kikhinsuk in ah Kawlpi ah kum 5. Tua khit ciangin ah Zangkong ah kikhinsuk in ah, Zangkong ka tun ciangin ah mihing ngaihsutna le Pasian geelna kibang het lo ahih manin ah, mapai mahmah dinga ka kingaihsut leh Nakpi takin ah zetna ka luzang ah ka puak khop, puak ka hih manin ah, mi ka mel theih leh ka kimuhpih dinga kilawmte nangawn zong tawh kimu ngam loin ah, kei le kei om lelin, kei le kei thu ngenin, Kawlte lakah na semin ah, Kawlte lakah lungdamna thu genin ah kithawi hi. Tua sungah Topan ma hong honsak, hong honsak, hong honsak in damdamin ah, 2011 kum ciangin Hmawbi, Hmawbi a tung ngei tampi takin omin, hong omin, Sia Piang No a Suhtawng Cian, Hmawbi Suhtawng Cian a kici tua gei-ah, 2011 kum ciangin ah, hih pama Oklahoma City a a om ka naseppihte in inn mun eka khat le lang le a omsa inn khat hong leisak ciangin, tua takah a thisai in ah, tua mun takah ka zi ka ta tawh om in ah, Pasian nasep kipan in ah, a thakin kalsuan in ah, Topa gam a dingin ka hih zawh tan in ah a kalsuan hi. Zi nei khin in ah, tanu mei thum le tapa nih nei hi. Pasian nasepna sungah, ka Pasian nasepna sungah, Sawltak Paul in ah Roma Lai Siangtho a gen kammal khat in ka lungtang hong sukha mahmah ahih manin ah, ei mite lakah sem lo in ah, sing le suang a bia, milim bia Kawlte lakah nasep kipan in ah, tua lakah mission, kum khat in ah mission tentan kha thum pia in ah, tua khit ciangin ah a zote pen amau khua tekah sawl kikin, amau khua tekah sia semsak pahpah in ah, tua bangin ah mission nasep a kithawi hi. Tua sungah Pasian hehpihna tawh 2011 kum a ka kipat pen Zakhai gam le ei Tawngpai Paliwa myone ah Topan pawlpi nga hong pia in ah, tuni in ah Emmanuel Believers Church nga tawh dingin ah, ko pawlpi tawh guk dingin ah, Pasian na semin a kalsuan hi. Hih sungah Pasian hehpihna tawh Topa in amah le amah hong kisik ciangin, nasep kikalsuan thei-in, Topa i hauhna mah sungah Topan hong kalsuanpih ahih manin ah, a om lo sung pan a omsak Topan hong dinpih ciang, sponsor nei in ah, na sum le pai tawh sem cih lo in ah, upna tawh kalsuan ciang Topan tuni ciang dong hong kalsuanpih a, pawlpi tawh hong dingsak hi. Hun khat lai-a Pasian na ka sepna sungah haksa sa a, ka mat ka nasepna nangawn gen ngam lo a, ka bukbukna pan Topan ka guallelhna lampi, ka maizumna lampi gualzawhna tawh hong kheksak in ah, tuni in ah ama geelna sungah Zomite le thu-um mite tawh ka kimuh loh phamawh thu ahih manin ah, Topan cikmah ka ngah zawh ngei loh visa mate, America visa pen a baih hi lo hi ei. 95 kum khatvei lut ngah lo. 96 kum ciangin a khatvei kithawi leuleu, lut leuleu ngah lo kik. 97 kum ciangin a ka lut kik ciangin a ngah ding ka kilamet leh ka document teng zong en zong hong etsak vet lo hi. Topa na, Pasian na ka sepna sungah, ka nuntakna sungah, ka kalsuanna sungah, ka guallelhna khempeuh gualzawhna tawh hong kheksak ciangin, tuni in ah no tawh kimu thei in ah, Pasian huang sungah, Pasian nasepna sungah, tuni in a diakdiakin missionary, tuni a mission ni, nipi ni a kimuh khak pen nakpi takin angtang kisa ing hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah nang le ken i sepnop mission hi. Nang le ken i lunggulh mission hi. Tuni in piangthak taktakte i lunggulh in mission ahi. Tuni in ah na pianthak taktak le mission lunggulh ding na hi. Na lunggulh kei le tuni in ah mission nasepna na lunggulh kei le na nuntakna piangthak maw, piangthak lo maw cih kei gen kul lo, siate gen kul lo, nakpi takin kingaihsut huai mahmah hi. Ka mission sepnop manin ah mi lak nangawn ah vak ngam lo pa pen tun Topan America hong tungsak hi. Halleluiah. Ka nuntakna khat hong gen lai ning. Sia Zel Khua Suan in a cih thu ka phawk manin ah, a cih a gen thu khat ka phawk manin ah, tuni in ah ka nuntakna khat hong gen ning. Sia Zel Khua Suan in Sia Kam Thang khatvei hopih in ah, Sia Thang, tuni hong pai baih dih o. I pawlpi vai khat, lai khat bawlkhawm ni ei. Sia Kam Thang in, Sia, ko ka beh vai khat uh kikup ding om in ah, beh vai khat pai leng a ci hi veng. Nang bang beh na hia, nang Gualnam na kam lai maw? He, kei Sia Gualnamte suan hi mawk veng, Gualnam beh ka hi mah kei ding maw? Kei Jesu tawh ka kineih khit ciang, Jesu tawh ka kalsuan khit ciang, Jesu ka neih khit ciang, kei tangpua pen tangpua nawn lo, tangpua tei nawn lo, singlamteh pua ka hi ci ve. Halleluiah. Singlamteh pua ka hi ci. Kei min tangpua, tangpua hong ci ven, kei tangpua nawn keng in singlamteh pua hing ci ve. I pianthak khit ciang singlamteh kipua hi. Halleluiah. Na pianthak taktak leh singlamteh pua ding hi teh. Nihna, Sia Kam Thang kia bang ci hiam cih leh, nang zong Gualnam hi nawn kenla, Jesu nam hi ta in ci ve. Halleluiah. Tunin Jesu nam ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tunin nang bang nam na hiam? Kei Naulak nam, mate, Hanlak nam, tua nam, tua nam. Tunin Jesu Khazih sungah nam hong kidong lo a, tunin Jesu nam na hiam cih nang le nang kingaihsun in. Kingaihsut huai mahmah hi. Tua man tunin ah hih thu kong genna bang hiam cih leh, 2014 kum in ah, kin khol lohpi in ah, lamet khol lohpi in ah, si thu, tui thu nei kai ve. Tui tu om lai. Tua sungah TV om lai ei. Tua le zato kilak dia ka va pai leh zato ah hong lumsak pah uh, hong ciahsak nawn lo uh. Ka si thu pen hong tehsak uh cianga zato ah, taici zato ah ka lup ni-a 511 ahi ve. Tuni khawngah, si thu nei ngei, kei ka ce, ka sikhum nei cin. Bangzah ci, 180. Maina hi ei tuate. Ka si thu zato ah hong lupsak lian uh a 511 pha. Zatui hong bawl, hong bawl, hong bawl uh in ah, kiam tektek ding a cih uh pen khanlam manawh in ah, ni thum hong bawl khit uh cianga 597 pha hi ve. Halleluiah. 597 pha. Khanlam a manawh, kai khanlam a manawh. Tua le siavuante hong kikum in ah ka lupna hong um diamduam uh in ah thu hong dong kei uh ahi ve. U Li, na lung khawng am hiam ci, am kei ci. Tua hi leh na mit khawng a zeu hiam ci, zeu kei ci. Tua hi leh khansa ciat bang nei na hiam ci, bangmah nei keng ka cih cianga, amau bel naih mahmah ta ei hong ci dan uh ahi ve. Naih mahmah ta ei ci-in ah kikum kei uh in ah. Tua le, tua kawmkal ah, ka zi hong kap kei in ah, ka zi kia bang ci ka hiam cih leh, a bang dingah kap mawk na hiam, Jesu tawh kimu ut a, Jesu kisang a, Jesu tawh kimuh ding pen sih lo a kimu thei ding hi lo ahih manin ah, lungdam huai mahmah hi-in kap ken ka cih leh, ka zi lungkim het lo ahi ve. Tua le, ka zi lungkim lo lo mahmah ahih cianga, ka vengte khat in ah, Sia Mung lamet bei in ah zato ah lum in, taici ah a zi tawh kiselsel uh, mangpha kikhakkhak uh hi vaw ci, Sia Thang Khan Khen kiangah a na gen uh cianga, Sia Thang Khan Khen nitak nai 3 nasem kim lai a tu khia lian in ah, inn sungah zong lut nawn lo, kawi paipai thu ngen, thu ngen, thu ngen, na kawi paipai in, nitak nai 8 le lang ciang Topa'n na hopih. Halleluiah. Tua ma-a Topa'n nai 4 khawnga Lai Siangtho khat hong pia hi ve. Lai Siangtho ka phen leh Jeremiah a lian 30 a neu 17 ah, mite in a kinawsia cip, kuama phawkkhak nawn loh Zion khuapi tawh kibang hong ci ding a, ahi zongin na natna khempeuh hong damsakin na ngei kong bangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ngei kong bangsak ding hi cih Topa'n hopih. Jeremiah, si thu tui thu tawh a patautaute na na en dih uh. Jeremiah lian 30 a neu 17. Mite in a kinawsia khin, a kisiacip Zion khuapi tawh kibang hong ci ding a, ahi zongin na natna khempeuh hong damsakin na ngei kong bangsak ding hi. Halleluiah. No tuni-in ah sanggam tuni a hi takah a tu natna tawh lungkhamna om uh leh Jesu Khazih kammal in kician a, Pasian kammal in kician. Na natna hong damsak ni cih leh a dang hong damsak pa hi ahi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah natna lel a sih ding ngak a, zato a ka lup laitakin ah nai 8 lang U Thang Khan Gen na hopih. Lunghimawh kei o, si kei ni ci. Topa na hopih khin zo, na kam na kidawm, sih ding cih khawng lau keng, patau keng, lunghimawh keng khawng na ci lo. Thu na ngen, na ki-ap. Tua banga mawk kampau ding hi lo, deih lo hing. Zingsangte kiang pai ning ei ci. Zingsang khuavak tunga hong tung phei in, thu hong ngetsak ding ka cih ka sak leh hong tai ngingei, na kampau kidawm. Tua banga khatvei cinat khawng tawh si nuam ing cih ziauziau khawng, a nang na kum bangzah pha hiam? Pitek putek kisah na hiam? Nang kei sanga uzaw kisah na hiam? Hong ci hi kei, ka U Thang Khan Gen in. Hi mah ei leh thu hong ngetsak o ka cih, thu zong ngen tuan lo in hong ciahsan. Hi lai ve. Hong tai, hong ciahsan. Sih ding ngak a natna lel a, zato a lamet bia kam laitakin ah, ka guallelhna natna khempeuh pan Topa in gualzawhna tawh hong kheksak in, tuni-in ah gualzawhna tawh hong kheksak bek tham loin America leitang tungah Topa in hong puak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa pen ka guallelhna lampi gualzawhna tawh ka tawn ding. La a sasa na up ngam kei leh nang ah nang hi ci ei. La a sasa na up banga piang ding hi na cih leh nang hi ci ei. Na guallelhna lampi khempeuh na gualzawhna tawh hong tawnsak nuam i Pasian, tuni-a nang le ken i biak a na i sepsak a nungta i Pasian hi ei. Halleluiah. Ute naute, ka pianthak a kipan mission vei in ah, ahi zong Pasian na ka sep tohtohna maizumpi a om hi, ka omna pan Topa in ah ka sih nading pan hong phot kik ta, tha le ngal hong piak kik ciang, 2014 kum December kha ni 31 ni, kum thak ni in ah ka zi tawh kikum ka hi uh. Siavuante in ah na sih masiah na ne inla, pongman in ah hih na na zang in ci-in metformin tampi tak hong pia uh ahi ve. An nek khit cima tua zatui nek det kei pen nak nop lo sa lua mahmah ka hih cianga, December kha 14 kum 31 ni-a 12 hong sat cianga ka zi tawh khukdin in ah ki-ap ka hi ve uh. Topa, hih zatui nek nem num det nuam lo lua mahmah ahih manin hih zatui tuni-a kipan phiat nungin, ka sih leh zong nangma deih geelna bang hi la, ka dam leh zong nangma geelna bang hi hen ci-in, zatui tua ni-a kipan tang khat zong petkham nawn lo a, ni khat a pongman a nih vei ka nek, tang khat zong petkham nawn lo a, Pasian min tawh tua zatui khempeuh ka hepkhiat. Tun 15 kum, 16 kum, tun August kha hi ta, kha 8. Kum 1 le kha 8 sung vingveng Topan zatui kol lo a hong damsak Topa hi. Halleluiah. Tunin na an nek khit cianga tunia si thu zatui a manpah tantante kingaihsun un. Niangtui dawn ning kihta a, kei si thu nei veng aw. An nangawn gilpi dama ne ngam lo a, kan ka sawh kei leh kan nek tam lua. A thu hi zong dawn ngam kei veng aw, cia. Tunia Pasian min daisak dinga upna a nei leltak tua kammal a muang lo, tunin a nang le kei kisit ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Tunin kei kia hi lo hi ngei. Kei kia hi lo hi ngei. Pasian kammal nang le kei adin kicing ahi. Tunia kum 1 le kha 8 pha ta hi ve tuninah. Pawlkhat tenah tua siavuante cih banga zatang tang khat a keikhap kei leh an nek khit sima zatang a nek kei leh a sipah ding banga kingaihsun. Niangtui hai khat a dawn leh a sipah ding banga kingaihsun. Siavuante cih leh Pasian kammal Lai Siangtho kibang lo vai mate. Siavuante in sipah ni ci ai ci. Pasian kammal Lai Siangtho in na natna khempeuh hong damsakin na ngei kong bangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na ngei bang nuam lo kua bangzah om hi hia tuninah? Pasian thu um i cih pen Lai Siangtho umte hi a ngei. Lai Siangtho kammal bangah na nuntak kei leh tunin Pasian thu um hi lo hi ci ei. Ute naute, niangtui tun zong hong pe ua, nong piak zah zong dawn ding kai ve. A thuzi Hong pia ve ua nong piak zahzah uh hong nial lo ding hi ngei. Pawlkhat Dumas ka pai banga pen Pasian hehpihna tawh hong nek ngaih uh inah a thuzi kep sunga bung li bung nga guansa koih uh. Niangtui mun khatah ka pai ciang kei pen niangtui tama khat kai ve. Hi inah niangtui hong kipia zahzah dawn. Pawlkhat bangin tua i coffee mix te pen khumsa lo a khum luang bawl nuam ve cia cikhum sawh beh lai uh ahi ve. Cikhum sawh hong pei keukeu hong pawi uh. Cikhum bel no sawh behbeh uh cin kei bel siavuanten cikhum na ne ken a ci ven maw ci ka lungsim a bel. A hiang Pasian inah hong damsak khin ing ci ahih maninah nial vet lo. Halleluiah. Ka muh zahzah dawn kai ve. Tun zong tu zingsang bang thum vei khawng a dawn khin kai ve. Maw, no bangzah vei dawn khin? Tu zingsang bang thum vei khawng a dawn khin hi zel kai ve. Pasian kammal in zawh lah nei lo a, Pasian kammal in sep lah nei lo hi a um ta dinginah. Halleluiah. Na up zahzah na ngah ding hi. A nihna, tua zatui khempeuh January kha, 15 kum January kha ni 1 ni-a phiat liana, khawl liana ka ki-ap cianginah Topa inah bang January kha ni 3 ni-inah bang hong gen hiam cihleh, ka mang sunga tho inla, kithawi inla, na Lai Siangtho sim dih in. Bangzah na hiam ka cihleh, Ezekiel a lian 2 sung sim in. A neu bangzah, a neu kul lo, a lian 2 sung sim in hong ci. Ezekiel a lian 2 sung ka tho lian zan nai ni-a kei zong tho in ka Lai Siangtho hi mah hinah man in ka sim leh, na mite tungah ka thu pai inla va gen in. Amaute kiangah na pai bel haksa sa kha ding hi teh. Amaute pen Ken mi kauh aikam tawh kibang uh a, amaute pen thangling tawh kibang uh ahih manin haksa sa kha ding hi teh. Ahi zongin na pai kei leh, ka thu na gen kei leh nang tungah amaute thaman hong sik ding hi. Ahi zong na pai leh nang tungah na mawhna thaman sik ding om lo a, amaute in hong man kei le uh, hong man kei uh leh amaute hong man lohna thaman amau tungah sik ding hi ci. Halleluiah. Topan tua kammal tawh, Topan tua kammal tawh hong sawl ciang, khukdin, thu ngen. Tua le Khamtung gambup ah ka mite lakah ka pai ding baih lo ai ciang cinah thu ka ngetnget leh Khalkha pai ding khat hong suak ai ve. Khalkha pai ding suah cianga kei zong Khalkha a AG pastor pa hong pai, kei zong lungdam lua. Guahlak dai lakah cycle tawh tai na ciah kha le ci. Ka va kimuhpih, va kimuhpih inah, sia lungdam sam hi ngei, nong pai, kei Khalkha hong pai nuam, Topan a hong hopih inah vai khat na hi veng aw ci, ka thu teng ka gen leh, lawm hong ci ai ve. Hi mah ei hong ci inteh ka cih leh tua dan na hi lo maw kai ve. Lawm, Khalkha pen i Zomi mipilte omna hi inah, mipil mahmah mawkin international level ahih kei leh kuaman siate thupi sim lo hi aw ci mawk ai ve. Hei, bang le bang le hong pai inla, ka inn hong tung inla hong ci seuhseuh inteh ka cih leh, international level lote Khalkha in ko thupi sim lo hi hong ci mawk ahih cianga kipai ngam lo mawk ai ve. Pai ngam lo. Tua le October kha, September kha cianga kamsangte inah Khalkha pai ding Topan nang hong deih hi. Khalkha siansuah ding, Keizang, Cingpikot Keizang a pai ding cinah hong zot ciang, bang le bang le Khalkha bel ka guallelhna khat hi ven, ahi zong nong zot uh nuam ingin thu ngen ni cin, ni kha khat sung thu ngen inah Khalkha ah ni 9 sung, October kha 12 ni pan 21 ni ciang crusade bawl inah, tua takah Pasian thu genna le i Zogam khuapi ahih mah banah i Zogam zumpi tengah, i lotdaw o ka thate a luzangah khut va ngaksak, thu va ngetsak, a zum sungah lut, i lotdaw, i uanzi thote kiangah pai, lungdamna thu va gen. Halleluiah. Sih nading pan ka thawhkik ciang Topan ama vangliatna tawh ka ututna hong puak Topa hi. Halleluiah. Pyine ukkatha cihte khawng, pyine wunjikchuk cihte khawng kei sathau nilh dingin a kilamen lo hi. Bang hangin kei pen kuama theihkhak loh pawlpi ah zong pawlpi guk khawng bek a phapan hi ung. Kei sanga a kicianzaw, kei sanga service a kipan a neizaw sia muanhuai tampi tak om taleh, Topan Khalkha siansuah ding a cih ciang, Pa Khen Hau Khente khawng mate, Hung Ngaite khawng a luzang mai phei ziauziau a Topan hong koih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga tua teng tawh 15 kum hong man, 16 kum cianga Delhi a zin kai ve. Ka tun ni a zing cianga Naypyidaw pai ding ci lian, bang hih ding ci. Naypyidaw ah kumpipa, i kumpi dingpa, Van Ceu, Van Theu pai dingin a sathau va nilh ding ci. Kamsangte in hong zawn leuleu. Piang thei mawk ding ahi a ka cih leh, piang thei in ding, piang, hong kisel lo ding, paipah ding, kithuman ding ci mawk uh ahih ciang kei zong zui kai ve. Tua leh Naypyidaw ka tun uh cianga bel galkapte in na cing, palikte in na cing, thauhlanzi tengin na cing ahih cianga lut bel lut hak mahmah ahi ve. Ahi zong Pasian in ah natna pan, sih nading pan hong phot khit cianga pai vingvenga kumpipa a suak ding pen Van Ceu, ei mite, Mya Uk Cin Suan Dal tanu Nu Mang, Kachinte nih le i tongpaite khat. Topan a zum sung uah sathau hong nilhsak ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topan hong zat ciangin na kilamet lohpi a, na kingaihsut lohpi a, Topan na nuntakna, i nuntakna hong zang thei Topa hi. Tuni-in ah kumpipa a suak ding khat sathau nilh ding cih pen kei a dingin a piang thei lo thu hi. Ahi zong Topan hong nilhsak ciangin a kinilh kha hi. Halleluiah. Topa khut sungah i om ding thupi ahi. Topa khut sungah i om ding thupi ahi. Hih teng kong genna pen bang hiam cih leh, Pasian in Roma a lian 8 a neu 28 ah, Pasian in a mite adingin na khempeuh a hoih lamin heisak hi. Halleluiah. Pasian hong heisakna hangin ah tuni-in ah ka nuntakna, hun khat lai-ah, kei bel tangpua hi lo na-in ah, ahi hang tuni-in ah tua ka dam khit ciangin ah Topan a singlamteh hong puasak in ah, a singlamteh tawh gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Hun khat lai-a halleluiah cih ding pen haksa sa mahmah kai, ut vet lo kai ve. En ah, halleluiah a ci siate pawl tawh ka kimuh cianga kitam ho lo kai ve. En, ahi zong sih ding ngaka vanglian Pasian in ah sihna pan hong phot kik cianga halleluiah ka cih ding pen haksa nawn lo hi. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna, i nuntak nak le halleluiah ci haksa lo hi. I ci a dam nak le halleluiah ci haksa lo hi. Halleluiah ci ding, uaikai pipi a cih kankan zong Topan a deih hi lo hi. Amen, praise the Lord cih ziahziah ding pen Topan ah sih nading tawh hong sap ciang beka cih ding hi lo a, i dam lai tua zong halleluiah ci-a ot ziahziah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lupna tung pana hong cihsak ngak kul lo hi. Zato khawng pana, zato khawng pana hong cihsak ngak kul lo hi. Tuni-in ah cidam taka halleluiah i cih theih ziahziah i hamphatna hi. Topa thupha hi. Halleluiah. Ute naute, teci panna le kipulakna tua zah hisak ni. I Lai Siangtho lamah pai ni. Tuni-in ah ka gen nop thu pen i Lai Siangtho lam tawh kisai-in ah tua zong sawt lua gen lo ding hi hang. Ahi zong ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh missionary lungtang ci-a gen nuam ka hi. Tuni-in ah missionary te i cih pen, kei nuihza hi lo hi ngei. Missionary vai ka gen ciang kei nuihza lo hi ngei. Bang hangin missionary te Topan ah nuise sa kha sa khawng a kuankhia ding ci lo hi. Khitui tawh khaici a vawhte lungdamin buhlom puai in ah hong ciah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nuise sa khawng tawh buhlomte ki-at lo ding hi. Khamangthang kiman lo ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah bang gen masa nuam ka hiam cih leh hih mission vai i gen ma-in ah khat hong gen nuam lai ing e. Mangmuhna a lian 3 a neu 1. Mangmuhna a lian 3 a neu 1. Lai Siangtho phen leng buai, nawngkaisa kai ciat phen sawm lo ka hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 1. Hih thu i etsuk ciang bang na om hiam cih leh, Sardis pawlpi mite pen ci, a nungta mahmah pawlpi tawh a kibat uh hangin ka muhna ah nungta lo uh a, a sipi ahi uh hi, ci mawk ahi ve. Sardis pawlpi mite pen a nungta, a hing tawh kibat uh hangin a sipi ahi uh hi, ci. Tua lai Sardis pawlpi mite pen piakkhiatna gen bang lo piakhia zo uh ei. Huhna a kicih nak leh ling venven a a pia pahpahte uh ahi ve. Pilna a kicih leh mipil Farisaite tampi tak om. Pasian thu um, ko lo ngal, vantung gamtung kenteh ci-a dak khawngah khepet a khuttum a zial tenten Farisai mi tampi tak om ahi ve. Farisaite kia hi lo lai, Zadukete, Lai Siangtho siamte tampi tak om. A za sim om. A hiang Farisaite in bangzah ta in ko vantung gam ngah ding. Nisima antang, piakkhiatna kul le pepah, mizawngte an vak, gilkialte an vak, puan nei lote puan guan. Ko pawlpi lo nga gupna ngah ding om kei. Sorry ve ci-a khut pei tentente ahi ve ua. Ahi zong Pasian in a nuntakna uh a va et taktak cianga Sardis pawlpi mite pen a hing tawh kibang napi uh in a sipi ahi uh hi ci ahi ve. Ute naute, khasiat huaisa mahmah ka hi. Tunin pawlpi, tunin a nang le kei pawlpi laibu sungah i min a kikhum manin ah a hing kihi lo ahi. Tunin ah biakinn sungah i tut phengphang manin a hing kihi lo ahi. Kei ci lo, Lai Siangtho ci hi, Pasian kammal ci hi. Tua man tunin ah Sardis pawlpite bangin ah a sipi khawng a tu ngemngam deuh i hi khak ding dahhuai mahmah hi. Tua man ute naute, tunin i nuntakna ngaihsun pha ni, ki-en pha ni. Sardis pawlpite banga Topa mai-ah a sipi, a hing kinei a, a om, a thum mi hi loh nadingin tunin ah nakpi taka ngaihsun a, tunin Pasian i zot ding thupi sa hi ngei. A hing lopi a singkung gah lo hi ei. Singkung suang mun suan tek hi ve maw? Haikung suan. Ahi kei leh manta khawng, mehnal khawng mate, i theih mahmah ci ni ei. Ahi kei nahtang khawng suan hi ve. A hing lo singkung i suan khempeuh gah lo hi ei. Teh zong nei lo hi ei. Tunin ah i nuntakna ah i hin mahmah kei leh i missionary nasep sem zo lo ding hi hang ei. Halleluiah. I nuntak ciang bekin gah zo ding hanga sem zo ding i hi. Tua ahih manin missionary sem zo dingin Pasian muhna a nungta i hi hiam? I hi hiam cih tunin ah a masa in i thuguipi lut ma-in ah hih ken masa ni. Pawlkhat kimawk muan thei mawkmawk ahi ve. A gei-ate peuh mitsin dualdual vial in ah, a gei-ate khawng pen hih nu a kikhopkhop hangin ah a gamtat tua cipi hi. Hih pa a kikhopkhop hangin ah a gina lopi, a ut banga a gah a phengtatpi mawk cih mite mawhna bang muh a siam mahmah hi. A hiang ei mawhna kimu thei lo, kimu kha lo ding hi hang ei. Tua ahih manin ah Sardis pawlpite banga biakinn sungah tupheng bang napi in a si hi lo nadingin tunin ah a na i sepsak Jesu Khazih sungah nungta ni. Halleluiah. Jesu Khazih sungah nungta ni. Ute naute, hih thu kong mawk gen hi lo a, itna tawh kong gen ahi. Pasian kiang pana ka ngah kammal hong gen ka hi. Huih a hun beisak nading leltaka hong gen a pulak hi lo ka hi. Ka lungsim sungah ka puak, ka lungsim sungah ka thuak thu a gen ka hi. Ute naute, America visa ka ngah in ah, America visa ka ngah ni-in ah ka zi tawh huk dingin ah thu ngen. Topa, mawtaw hoih mahmah khat tawh ka ciah zawh masiah, Topa, inn mun khat bek ka lei zawh masiah thu ngen lo hi ngei. Thu ngen lo ka hi. America tu ka tun ciangin tawlpi khat hong vaksak inla, Zomite lakah, ka minamte lakah hong vaksak inla, lapgip mawtaw khat bek man ka tawh ka ciah masiah thu ngen lo ka hi. Inn mun khat bek ka lei zawh masiah thu ngen lo ka hi. Topa, America gam ka tun ciangin ka omna munmunah ka mipihte adingin thupha hong hisak in. Halleluiah. Pawlpi neu ah ahi zongin, pawlpi lian ahi zongin, ka kimuh khakpih ka mite adingin thupha hong hisak in ci-a ki-ap ka hi. A ki-ap sangkuan ka hi. Bang hangin Sardis pawlpi mite nuntakna ngaihsun phadih ve ua, thuktakin ngaihsun un. A piakhia ziahziahte hi mah, lai kisiamsak, ko lo ngal gupna ngah kenteh ci-a khut tum zialte ahi ve ua. Ahi zong Pasian in a et taktak ciang a sipi ahi uh hi ci ahi. Tunin a hing ding hong deih ka hih manin tuni a hih thu hong gen ka hi. Tunin Jesu Khazih sungah nungta khawm ni ci-a hong cial ka hi, sanggamte. Kei nui zo lo hi ngei. A diakdiakin tuni mission ni ahih manin nui zo lo hi ngei. Pasian kammal in nuisesa sangin, nuisesa sa in ah, khaici na tuh ding pua inla lungdamna thu gen in ci lo. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici. A pua mi in lungdamin kikona tawh inn ah hong ciah ding hi. Ute naute, khamangthang ta dingin tuni-in ah Pasian na i sepna na khitui bangzah vei luang hiam? Kap kawmin na sum na pai na kuankhiasak hia? 1000 na neih lakah piak loh sangin ci-a pek khat khawng na piak phei ziau khawng ahi a? Topa'n mite mai zahtakna tawh piak cih bang a deih hi loin, Pasian gam a dingin khitui tawh khaici tuh a thu ngenna piakkhiatna a deih Topa hi. Halleluiah. Tuni-in CMB, ZBCM-te Topa'n tua dingin thupha hong pia ta hen. Na sum piakkhiatna. Tuni-in ah mission sum ding khawng hong kidon cianga sum nen peuh khekkhek a, a pia nuam pia pa na hi a, kingaihsun in. Upna kici lo hi ei tua, piakkhiatna kici lo hi ei. Ute naute, tuni-in ah tua ahih manin ah, tuni-in i tel mahmah dinga ka deih singlamteh pua a Pasian nungzui a mission sepna ah, mission lungtanga i neih dinga ka deih thu nih, thu thum khawng gen ding hing. Ahi hang hihte pen ka gen ciang, khat ka gen pen minit 45 ta ka gen hi. Ahi hang tuni-in ah thum bang, nih bang gen sawm ka hih manin ah, minit 45 pen nai lang sung khawnga zawh sawm i hih manin ah, nawh gen mahmah kha ding hi hang. Tua ahih manin ah limtakin hong na ngaihsak un. Luka a lian 3, a neu 23. Luka a lian 3, a neu 23 ah i et ciang, a bul lamah simsuk lehang bang kimu hiam cih leh, mi khat in ah ci, pawi bawl sawm hi ci a in ah, pawi bawl sawm ahih manin ah nakpi takin kiging in ah, vokgo, bawnggo, a pawi bawl nadingin ah mi tampi tak hong pai ding ahih ciang ci-in ah, tuu le keel tampi tak go in ah a baihsa in koih hi ci. A baihsa a, a koih khit ciangin ah a nasemte va sawl uh hi ci. A nasemte kiangah, pai inla mi va sam dih in. A nasemte a sawl ciang, pawlkhat in ah, ko zana zanglo leitang eka 5 lei khin ka hih manun, ka lo uh ka et phot kul ding uh ahih manin ah hong pai man lo ding hi ung. Pawlkhat in ah, ko zan mah a bawngkap nga lei in ka bawngte uh ka sin phot uh kul ding hi. Pawlkhat in bang gen, ko pen bangbang ahi zongin ah ka kiten uh sawt nai lo ahih manin ah tawlkhat hih ci lai phot ta dih nung ci-in ah kuamah pai nuam lo hi ci. Kuamah pai nuam lo. A thumna sawl kik, a thumna ah kul kei tua hi leh, pai unla, na muh khempeuh uh, kongzing lakah va vak kawikawi na muh khempeuh uh va sam un. A muh khempeuh a sap uh ciangin ah, tua innpi pen lian lua mahmah ahih manin ah tua innpi sung dim zo nai lo hi ci ahi. A dim nai loh ciang mihaupa in ah, bangbang ahi zongin ah kithawi kik, va pai un. Mittaw, hoihtakin na na ngai dih uh, ute naute. Mittaw khelbai ahi zongin, tuni-in ah pumpi cing lo, mi gina lo, a kihuai mi ahi zongin, bangzah ta-in pum cing loin, bangzah ta-in mittaw khelbai hi-in, bangzah ta-in kihuai ta le zong, kihuai ta le zong ci mawk ahi ve. Bangzah ta-in kihuai ta le zong, ka inn sungah mi a dim theih nadingin pai unla, na ngah zahzah uh va kai un, ci le zong pha sa lai ing ei. Zawhthawh thu tawh va kai un ci ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Pai unla, ka inn a dim nadingin zawhthawh thu tawh va kai un ci hi ei. A nai a thet tua khawlawh ci. Tuni-in ah gam mial nasep pen, tuni-in ah khatvei hong mial lo thei hiang, nihvei hong mial lo thei hiang, a thumveina Topa'n kha mangthang mite pen, a mangthang khate pen zawhthawh thu tawh a kai dingin Topa'n hong sawlte hiang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in zawhthawh thu tawh kha mangthang nasep sem a, i pawlpi a khut khat khai, khe khat khai banga ding dinga Topa'n hong deih ahi. Tuni-in Topa'n nang le kei hong mawksawl hi lo. Topa'n ah ut le ut kei leh Topa'n zawhthawh thu tawh kai a, Topa innpi sung, nuntakna inn sung a tunpih dinga Topa'n hong deih ahi. Tuni-in ah Topa sawlna thuktakin i thei hiam? Thuktakin i ngaihsun hiam? Zawhthawh thu tawh pai unla va kai un. Ute naute, tuni-in ah zawhthawh thu ci ahi, nakpitakin ngaihsun ni. Nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Johan a lian 11, a neu 16 i et ciang, kua kammal khat om nam hiam cih leh, Thomas kammal na om ahi ve. Nungzui Thomas in ah a lawmte kiangah bang gen hiam cih leh, guai aw, i Topa zong amah paisawm teltal ahih manin ah i Topa kia paisak kei ni. Ei zong kithawi in ah i Topa tawh pai ni in, i Topa tawh va sikhawm ni, ci ahi. Halleluiah. Topa'n tuni-in ah Jesu Khazih min a dingin, Jesu tawh a sikhawm dingin, nasemkhawm dingin hong deihte hiang. Na sih ngam kei leh Pasian mission nasem dingin kithawi ken. Na sih, na nuntakna tawh na lei ngam kei leh mission nasem dingin kithawi ken. Zatkua lucite peuh in hong dot cianga, hoke siazi, hoke siazi cia sum peuh a pia pahpahte. Hoke siazi, hoke siazi cia zatkua lucite khawng sum tawh phisian pahpah dinga Topa'n hong deih lo ahi. A kul leh Jesu Khazih gam a dinga Topa'n na luangpi dinga hong deih ahi. Halleluiah. Mission nasep cih pen a cian ni a phisian hi lo in ah, Topa gam a dinga so, Thomas in a cih bangin ah, a kul leh Topa tawh sikhawm dinga Topa'n hong deihte hiang. Kei lau vet lo hi nge. Lau vet lo. Bang hangin? Late 116, a neu 15. Pasian mi siangthote sihna in Pasian a mai-ah manpha mahmah hi ci. Tua manin Sian Paul, Thomas in ah Jesu a dot uh cianga, Jesu kiangah, zanin ah tua takah hong kithah sawm ahih manin ah, tun Lazarus phongkik dingin va pai lecin tua mite in hong denglum ding uh a, hong that ding uh hi. Topa, pai ken, a cih uh ciangin ah, Topa in ah, ka lawmpa Lazarus si gegu a pai lo a, pai a va phong lo ding cih bang om lo ahih manin ah, pai ning, hong denlup uh leh hong denlup uh hi ta hen. Tua ciangah Thomas in ah, guai, ei zong pai in ah, i Topa tawh paikhawmin va sikhawm ni. Halleluiah. Topa in ah Jesu Khazih gam a dingin Jesu tawh sikhawm dingah hong deih ahi. Tuni-in ah mam pekpak zol pekpak a pulpit tungah ahih kei leh, tuni-ah mam pekpak zol pekpak a a kitattat dia Topa in hong deih hi lo hi. Dumas ah hong pai ding a cih cianga Dumas ten, sia, tua ahih leh ni bangzah na tam diam? Hotel hong na booking sak nung in ah zan bangzah i booking tam? Ka lungtang tawh kituak lua hi ve. Hotel na booking kei un. Hotel na booking kei un la, no inn khat peuhpeuh hong tungsak un ka cih leh, hi lo sia, hotel ah tung lecin nuam zaw ding, suakta zaw ding hi teh. Kei a suakta ding, a nuamsa zaw dinga America hong pai hi loin, a kul leh suangtum kham dinga hong pai ka hi ci ka hi ve. Halleluiah. Missionary lungtang in ah suangtum a kisap leh a kham dingte hi hang. A kisap leh suangtum hi lo, tui lak nangawn ah a lum dingte hi hang. Tua manin ah missionary lungtang pen Topa dinga thuak ngama i kithawi ding ahi. Topa dinga thuak ngama na kithawi ngam kei leh kithawi vet ken, Pasian min dai ding ahi. Ka khuavengte khat uh, Lai Siangtho sang kah khin ci leng Mangpau a pau thei dia? A inn vengte khat in dawng in ah, a lawmte khat in, Mangpau bel a thuak khopna ciang khat thei in teh. I thuak khop nading ciang khat sep sangin sep loh hoih zaw lai ahi. Tua manin tuni-in ah missionary lungtang i cih pen Jesu tawh a kisap leh si khawm a, Jesu tawh a kisap leh suangtum lukhap khawm dinga Topa'n hong deih ahi. Lazarus a sih bangin ah tuni-in ah mi namcin pau namcin saupi tak ci kei ni. Na anga lum na zi nangawn a si hi thei ahi. Na anga lum na pasal nangawn a si hi thei ahi. Na innkuan umpih, na tate na tute nangawn misipi hi thei ahi. Tua ahih manin saupi tak zong en pah kei ni. Tuni-in ah na innkuan sungah missionary na sep pan kipanin, tuni-in ah na beh na phung lakah kipanin, na minamte lakah kipanin, tuni-in ah minam cin pau nam cin tak lakah kipanin, tuni-in ah Topa na kipat nak leh na kipat bang thupha hong pia ding a, na kipat bangah hong gualzawhpih ding hi zaw hi. Tuni-in ah i muh loh hua gamlapi khawng i mitkha in ah musak teitai hoih mah ei. Ute naute, tuni-in ah i gei-a a lum, i lupkhoppih i zite nangawn a si hi thei hi. Na zi nusia na van na kah ding nuamsa tuan lo ding hi hang ei. I zite i tate nusia i van kah ding nuamsa tuan lo ding hi hang ei. Tua ahih manin tuni-in ah i innkuan sung pan panin ah, tuni-in ah leimong dongah lungdamna thu a gen mite hi dingin, a gen pawlpite hi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu Khazih gam a dingin tuni-in hai khawm ni, hong zawn nuam hi ing ei. Hai khawm ni. Tuni-in ah ute naute, Jesu Khazih gam tangzai lohna pen a taktakin ah a pil tam lua i hih man hi ei. A pil tam lua mahmah i hih man a, i vaihawm, i thuhawm kituak lo, i ngaihsut kituak lo, i kalsuan nopzia kituak lo ahih manin ah Jesu Khazih gam a dingin kalsuan thei lo hi hang ei. Tua ahih manin tuni-in ah hai khawm vet lehang i kitupna, i tupna tangtun ding hi hang ei. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, na ut a na ut kei zongin ah a hai khawm dingah hong zawn ka hi. Sawltak Paul uh haih dan khat gen ni. Korintu nihna a lian 5, a neu 13 na sim le uh cin. Korintu nihna a lian 5, a neu 13. Mite in ah sawltak Paul uh thu hong dong in ah, sawltak Paul uh, nang pen mite na gen cianga Judah mite i pilna khempeuh a theipa, pilna upadi ah kuamah kihta ta nei lopa, Judah khangnote lakah mipil penpa hi cin a, nang pen gilkial dangtak teng thuak a, nang pen khuadam teng mat le hen teng thuak a Pasian na nasep. A tua sangin ah mite nang hong muh ciangah salam hong pai ziahziah kim lai pen bang dinga hih banga om mawk na hiam? Paul uh, nang pen bangbang a hai lo mahmah teh. Zingkhawng lai-a a pil kong sak uh leh, mi in a pil a pil hong ci-in a pil ding mah kong sak uh leh a pil hi kei cin a hai lua hi teh. Tua ahih manin ah hih na Jesu nungzuihna khawl inla, tu Tu mahmah in zong pai tawm inla, na Judah mite lakah kihel lecin, nang pen a pil pen mah ngah lai ding hi teh ci. Korintu ah sawltak Paul uh thu hong kigenpih ciang, sawltak Paul uh in bang ci hiam cih leh, mite in pil hong cih uh leh Khazih gam a dinga pil ka hi hi. Halleluiah. Khazih gam a dinga pil ka hi hi. Mite in hai hong cih uh leh Khazih gam a hai ding, Khazih gam a dingin a hai ka hi hi. Pil hong cih uh leh zong note a dinga pil ka hi hi, ci mawk ahi. Sawltak Paul uh pen Khazih gam a dinga a pilna gen khat gen ni. Sawltak Paul uh pen Khazih gam a dinga hong pil cianga, a leitung kihihsakna le vangliatna le a leitung mi hihna khempeuh hong suahkhia, puan banga hong suahkhia in ah, nuam mite i zahtak, mite i kihtatpa pen, mite in ah simmawh vuak, vuak le sahta hong nei, sialsat, bawngsat, lawisat a hong sat uh. Mite in a duh loh pen an pia, an ngawl a koih. A kiletsakna teng khempeuh, a pilna khempeuh, kei a cihna khempeuh hong kisuah, hong suahkhiat ciangin ah, sawltak Paul uh Topa in lamdang takin hong zangin, tuni dong sawltak Paul uh tangthu mah a nuntakpihte hi hang. Halleluiah. Tuni in ah Pasian thu sungah missionary nakpi taka sem nuam a, nakpi taka Topa dingin na kizat nop leh, sawltak Paul uh bangin na pilna, ka pilna puan bangin suahkhia in ah, Topa adingin mat le hen thuak ni. Halleluiah. Jesu adingin ah sawltak Paul uh bangin ah hai ni. Sawltak Paul uh banga Jesu Pasian gam adinga i hai ngam ciangin ah, i mipihte in, sing le suang a bia i mite in ah Jesu a nungta Pasian hong thei ding ahi. Tuni-in pil gega a, tuni-a hak teltal, hah teltalna tawh khamangthang man lo ding hi hang. Sawltak Paul uh a pil lai-in, hong hai ma-in ah khamangthang man lo a, tapidawte a banthah pahpah pa hi. Ahi hang, Khazih gam adinga hong hai taktak ciangin khamangthang tul tampi tak hong man hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua in missionary lungtang ahi. Ute naute, tua in missionary lungtang ahi. Tua ahih manin ah sawltak Paul uh cih bangin, tuni-in ah Jesu Khazih gam tangzai ni dingin Lai Siangtho thu ah hai khawm ni. I hai ngam hiam? Hai pipi mah in ah i sumpi neih zahzah pia lel ni. Hai pipi in i puan i neih sunsun mah suahkhia in pia ni. Mite in hai hong sak hangin Topa mai-ah tuni-in ah nang le kei Pasian adingin gamkekte hi hang. Ute naute, mite phat ding peuh ngak kei in. Mite hong laptoh ding peuh ngak kei in. Jesu Khazih adinga na hai ciangin Pasian gam min, Pasian minthang ding ahi. Sawltak Paul uh a pil lai-in ah Pasian minthang lo hi ei. Sawltak Paul uh leitung thu ah hong pil lai-in ah bangmah sem zo lo hi ei. Ahi zongin ah singlamteh hanga hong hai ciangin ah khamangthang tampi tak hong man pan ahi. Ute naute, nakpi takin ngaihsun ni. Mission lungtang tuni-in ah a hai ngam, singlamteh adingin a hai ngamte hi ni ci-a hong zawn ka hi. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna nakpi takin ah ngaihsun kik ding hi hang. I nuntakna sungah mi sep tampi takin ah a hoih mu. Mi missionary nasepnate tampi tak kimu. Tuni-in ah a hoih i muhte tuni-in ah ei zong i nungzui zawh ding thupi hi. Tua manin tuni-in ah hih thu ah missionary nasep nadingin tuni-in ah i degree-te khempeuh lei tawh, leilak i phah phot kul ahi. Tuni-in i pilna, i inn khawnga inn zepna lah hi lo a, a ban a bana i suan phei deudaute leilak ah i koih phot kul ahi. Leilak ah i koih masiah i Pasian, i singlamteh kilamto ngei lo ding ahi. Hong ci ngam ka hi. Bang hangin, Johan in ah, Johan a lian 3, 31 ah i ta na sim leu cin, Johan in ah, kei ka neu semsem ding a, ahi zongin ah singlamteh kisangkhai semsem ding ahi ci ahi. Leitung thu-ah nang na kinelsak semsem ciangin, na leitung mihing hihna na beisak semsem ciangin singlamteh kisangkhan semsem ding ahi. Halleluiah. Topan tua dinga ang deihte hi hang. Topan tua dinga ang deihte hi. Tua man tuninah singlamteh, singlamteh i kam tawh a lote hi loin, missionary i kam tawh a lote hi loin tuninah i nuntakna tawh a lakkhiate hi ni. Hai ngam ni singlamteh hangin. Singlamteh hangin si ngam ni. Jesu Khazih inah nang le kei leltak a dingin hong sih ngam manin tuninah missionary leitungah hong kipan ahi. Missionary kipatkhiatna Pasian Tapa Jesu pan ahi. Tuninah i pawlpi ZBCM pan missionary i patkhiat nadingin tuninah tua Jesu tawh haikhawm ni. Tua sawltak Paul tawh haikhawmin tua Jesu tawh sikhawm ni. Hong cial ka hi. Haksa sa bel om kha ding hiang. Ahi hang tuninah Pasian min tawh mission ni ahih maninah hangtaka a gen ngam ka hi. Ute naute, 92 kuminah Jaipur, Bombay ah thu khat piang ahi ve. Missionary te thum Bombay ah tangval thum Muslim tenah a nik a puan teng na hokkhia, si ta ei a cih uh cianga nin buakna pai uh ahi ve. Nin buakna a pai uh. A ciah khit uh cianga amau si lo ahih cianga hong kiho uh inah a guaktang uh a omtak uh ahih cianga tua nin buakna a puansia teng kaikhawm uh inah a kawng uh ah hong bet uh inah Buddha hong zuan uh ahi ve. Buddha hong zot uh ciang palikte, Buddha cing palikte in man thong sunga koih. Nipi kal nih bang a phak khit cianginah tua Christ for India a cih tuate zum hong ko inah tua taka a director pa uh M.A. Thomas Bombay a pai inah uliante tawh va kimu hi. Uliante tawh a kimuh khit cianginah ulian pan bang dong hiam cihleh thu bawl ding maw, ahih kei leh bang bawl, bang hih, bang hih nuam. Thu bel bawl kei nunginah leitang khat hong pia in a cih cianga Bombay a tua slum area a om myone okatha panah leitang eka khat pia. 92 kuma tua leitang tungah bukno khat hong lam uh in tua takah Pasian hong bia uh inah hong kipat uh ciang nung 2011 kum ka pai cianga tua mun missionary a pai tangval thum si le nai luanga guaktanga a omna munah tun tayin that thum, tayin lian mahmah pi 200, pi 100 le pi 50 pat le tayin that thum om mawk ahi ve. Halleluiah. Tayin that thum om hi. Tua takah pawlpi mi Muslim pana kikhel inn 31 om ahi ve. Thu um mi le mission sanga kah 300 val om. Bang hanga tua gen ka hiam cihleh missionary te i sisan kiatna ah Pasian vangliatna om ahi. Missionary te i sisan luanna munah Topa minthanna om ahi. Tunin missionary, tunin i kuankhiat leh tuninah Pasian min a dingin si ngamin kuankhia ni. I kithawi leh si ngamin hai liangin hai ngamin kuankhia ni. Min pil lo hong ci hangin kul kei, hai hong ci hangin zong kul kei, thupha ngahna hi kei. Tunin Jesu Khazih gam a dingin hai ngamin kuan ni. Na sisan luanna Pasian vangliatna kilang ding hi. Halleluiah. Na khua-ul sa luanna, na khua-ul malkiatna Pasian vangliatna kilang ding hi. Tuninah Kawlgamah Pasian nasem kitam simta inah a si ngam kiom nai lo. Zatkuat lutcite khat, hausate khat in thu hong dong leh ho keh sia, ho keh sia cia sum tawh phisian dinga kithawi den kei. Tunin sum tawh phisian dinga Topa in hong deih lo a, na nuntakna tawh phisian dinga hong deih ahi. Halleluiah. Halleluiah. tuni-in na nuntakna tawh Pasian gam a dingin a phisian ngam dingin Topa in tuni-in ah i mimal takin thupha hong pia ta hen. Ute naute, mission sep i cih pen i mission makaipa Jesu in nang le kei a dinga hong si a, i mission nihna Judson nang le kei a dinga hong si a, i mission thumna Khup Topa i cih nang le kei a dinga hong si ahi. Tunin minamte it hang i cih leh a si ngama kuan ding ahi. Minamte vei ing i cih leh a thuak ngama kuan ding ahi. Hai ngama kithawi ngam dingte hi hang. Bang hangin? Singlamteh hangin. Bang hangin? I up Pasian ahi. Tua man tuni-in ah i pawlpi bup i kalsuan sana ah thupha ngah, i kalsuan lai dingte ah Topa Kha Siangtho in gualzawhna hong piak nadingin tuni-in ah si ngamin kithawi in, hai ngamin kithawi ni cih hong zawn a, Pasian min hong zawn a, tuni-ah a nungta Pasian thu a kikum khawm hi hang. Tua manin tuni-in ah i zak kammal le i genkhiat thute in tuni-in nungta in lang nih hiam namsau sanga hiam zaw om nadingin tuni lungsimte hongin Topa kei kuankhia ning e ci-in ah a kithawi ding, a kiging dingte hih nadingin Topa in tuni-in ah i gen mal, i gen kammalte hong telsak henla i tantekin thupha hong pia ta hen. Hale, lungdam hang ei. Siapa tung panin ah mission sengkhawm uh cing hi a, ei pau in ah sapna kammal tampi za i manin ah, i zakna bang tekin ah nuntakpih in, Topa hangin mapang kim tekin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Keyboard tumte kahto unla, keyboard tumsak unla, phatna thupha khempeuh hong pia Pasian cih phatna sa in ah thupha piakna tawh i hun zawh bawl ing hang a, Kawlgam panin ah i siate ahih manin ah pek khat pek nih a pia nuam na om uh leh hiah a nungah upate khat ahi zongin ah na na pia unla, i siapa ahih manin ah maizum om lo in ah pek khat i piak zong maizum om lo, ama tung lian ah kipia ngam lo thei ahih manin ah i siapa tungah saici tuh nuam a, a pia nuam na om uh leh upate khat ahi zong, ko siate ahi zongin ah hong pia un, pek khat pek nih ngawm khawmin maizum huai lo hi cih hong pulak nuam ing. Mipi vekpi in ah dingto in ah thupha khempeuh hong pia Pasian cih phatna sa in ah thupha piakna tawh i hunte zawh bawl ing hi hang. Thupha khempeuh hong Tuni Topa phatin ama biakinn siangtho sungah piakkhiatna tawh ahi zongin, pahtawina tawh ahi zongin, itna tawh lakin Topa a zong biakinn hong zuan thu-um note khempeuh tungah i zak kammal om mah bangin, mission ingin hai ngamin, mission ingin si ngamin i nuntak theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, mapihna, ompihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen.